Martynkę, ty sobie rałyciś. Jo. Martynka sołyci, bo dzysymy jesme w szkole. Witaj taś. Kasie przyjdzie do zdrzeniałych, a w nim słowłe Szkłęła. Ach, ja ci szkolny, ta ci dzece. Dzysy na Kasiepści me płezne lekarno z Leni. Ja ci so nazywy Kasiepski rodzezna. Ale te dzece mnie kłechają, jak miło. Nasia córka le w tych ksangach der sedzy. Styry szkolny, mam w jedną większe doświadczenie jak ta ci szkolniczka. Szkolne dzece ju idą do domu. Piotr, widzę te gdzes moja książeczka do nieboziństwa. A jenesa. O, je. To nasze dziecko łeziecy świat nie chce iść somłe do szkoły. Jeje musia w jedno odprowadzać. Szkołowe książki są teraz w Polsce bardzo drogi. I jeś pamiętam, jaki pierwszy rys szła do szkoły. Ten wicy są zazyry w łecie jak w książki. Jeda moje córci do szkoły. Dysy me bele w szkole w Leni i w Kasiepścim do Zdrzeniałych me płeznele słowłe szkłęła! Doły Zdrzeni!